Экии шупту, мен ам Агинскаяның хүрээзинде келдим. Силерге бичии дыка дүрген көргүзүптейн. Бо дыка чараш терими. Оон мында бо кирер эжиинде инектер серииттенип турар. Инек бызаалары-биле. Күрүне хайгааралында, камгалалында турар. Каш чыл бурунгаар өрттенген дуганын дыка чараш кылдыр тудуп каан катап. Девискээри дыка улуг, дуу ол хевелер оъттап турар. Дээрниң чаражын. Бөгүн дыка үзүк хүн, ынчангаш бөрт кедип алыр турган. Кирип көрүп турар улус дыка хөй. Долгандыр кылаштап-даа алыңар. Биске Ока кожуунга бо кирерде солагай талазындан киргеш, оң талазының эжиинден үнер дээн. Ынчангаш солагай талазындан киргеш, дорт бээр кылаштап-даа алыңар. Оон башка чогум долгандыр база холумдуг девискээр бар, кылаштап эртер оруктуг. Бо мында бо бичии черде сандал ыяжын өстүрүп турар деп, сандал деп турар-даа. Сандал ыяжы бар деп турар. Сес субурган. Оон бо девискээрде эң-не бир дугаар туттунган дуганнар деп дыңнадым. Чула-Кыпсыр дуган, оон Сагыызыннар дуганы. Мында ындыг черлик ыттар чемненип чоруп турар деп чугаалаар чорду. Чаа, ыттарны чемгерип тур. Боттары тып алган чеми-биле чаар чурттап тур. Каарганнар-ла хөй. Уяларын тудуп алганында кышкыржып, алгыржып чоруп турар. Девискээри дыка улуг, дуганнары дыка хөй. Чараш чер. Бо эмчи бурганы. Чогум мен ам чаа бир кылаштап эрткен мен, силерге көргүзер дээш катап халып келдим. Бо мында кыска долганыр орук биле улуг долганыр орук бар. Кысказын эртиптээлиңер. База-ла бо мындыг улуг хүртүлерин долганыпкаш, арзылаң үннүг Авалокитешвара деп каан-дыр. ыяшта сиилбип каан бурганнар. Ой, дашта сиилбип каан бурганнар. Ситатара. Узун назын бурганы. Ам бо бир улуг хүртүнү долганып тур бис. Долгап тур бис ол хүртүнү, Юндунчойден дээр сувурган. Билир силер, бо дуганың артында ак салдыг ирей турар. Улуглар чогул. О, Манджушри бурганы. Дашта сиилбип каан. Бо бурганның ол буттарын, холдарын сыйбаар деп тур. Чогум сыйбавас бис. Деп көрүп баар чедер бооруң. Бо Мие Гомбо Ваджрапани бурган. Мында солун чүве. Бо. Демир. Чаа, ам бир хүртүнү долгапкаш. База бир сиилбип каан бурганнарны көрүп дээдиңер. Падмасамбхава. Сабдагарбо деп каан. Ак ээзи дээн ол бе? Чүнүң ээзи? Белый хозяин дээн. Оон мында база бир Манджушри. О, көрүңер даан, көге буга олуруп алган. Ужар сен бе, ужпас сен бе? Долгаар мен бе, долгавас мен бе? Кады долганыр сен бе? Аяар долгаптайн. Хүртүнү. Чаа. Ой, ой, ой. Ужа берген. Ам бо дээрге саң салыр демири дыка тускай кылдыр кылып каан. Кырында ол арзылаңның азы ыыттың аскындан үнер. Эжии, саң салыр суугуу. Ол кызыл дылдары болуп тур ол бе? Бо мындыг тускай чер. Ынчангаш эдир кылаштап чоруптаалыңар. Ии, дээрде булуттар ам бүргей берди. Оожум, аяар кылаштаарга таарымчалыг чер. Чаражын. Чүге-ле ийик, бөгүн хамык ол дуганнар хааглыг болур болуп тур. Албан хурал болур үеде ажык болур хевирлиг чүве. Сандал деп турар. Мындыг бажыңнар бар, ламаларның хүлээп алыр бажыңнары база дугаарлап каан. Чаа, ам улаштыр бир дуганче бараалыңар. Ооң талазында бо эжиктен. Девискээри дыка улуг. Бо ам бир дуганы киргеш көрээлиңер. Каш чыл бурунгаар өрттенген дуганың орнунга мындыг база чаа хүрээ тудупкан. Девискээринде бо мындыг улуг хадылар, каарганнар уялар тудуп алган, алгыржып турар. Боду дуган хааглыг, шоочалыг болуп турар. Дыка чараш кылдыр туткан, каастап каан. Бо ийи кыдыында мындыг субурганнар. Агинскайның эң улуг бир дугаар хүрээзи деп турар. Каш чыл бурунгаар өрттенген. Орнунда ам дыка чараш кылдыр ындыг хүрээ тудупкан. Бо көөр болза, мында тейлээр черлери, ыяштар, дыка изиг. Бөгүн дыка изиг хүн. Оон бо дыка улуг чанында субурганы база бар. Чараш. Хат хадып турган болза, мында шупту коңгалар кыңгыртканып турар болур деп чугаалап турар. Ынчангаш бо улуг хүртүлерни долганып, бо чаражын көрүңер даан, кылып каанының каасталгаларын. Оон бо дуганның артында албан чүү турар ийик? Улуу-биле ак салдыг кырган-ачай. Кым дээр ирги, тывалап чүү дээр ирги? Бо бир улу, ортузунда ак салдыг ирей, оон ийи дугаар улу. Ам бир улуг хүртү. Мээң-биле кады долгапкан боор силер. Бо улуг субурганны долгандыр кылаштапкаш. Ам бо бир хүртүнү База долгандыр кылаштаптар бис. Багай чүве ыңай турзун, эки чүве силерже барзын. Бүгүдеге экини күзедим. Аарыг-аржык ыңай турзун. Бо мындыг чараш хүрээни долганып эрттивис. Бо шупту хүрээлерниң чери, девискээри дыка улуг. Чараштап, каастап, өңнеп турар. Хайгааралы дыка эки. Шөлээн бо черге кылаштаарга, каарганнар алгыржып, кышкыржып-даа турар болза. Ой, ары ужуп тур долгандыр. Оон бо ийи дугаар субурганы. Келгеш черле бо Бурятия биле Забайкальский крайның хүрээлерин көрүп, сонуургаар болза база чараш. Мен аңгы тускай бо хүрээлер көрүп кээр деп шиитпирлеп алдым. Үнерде бо эжиктен үнер болза эки дээр, ам ол эжик хааглыг. Ынчангаш кирип келген эжиимден үнүп чоруптум. Дуу ол шөлде тевелер бар ышты. Чеже дедир кылаштап барышкаш, тевелерни көөр бис. Бо аът бар мында. Дуганның девискээринде киреринден коргуп турар бис. Эмдик аът болза канчаар деп, ийо, белеткенир. Авай, авай. Ханан, ии, мен база бо телефонум ап каапкан, коргунчуг. Шеш. Кирбес болган хевирлиг. О, сылдызын көрүңер даан, чаражын. Хаваанда. О. Кирип болбас хевирлиг аа? Ындыг бе? Ам чаа чок деп турган, бажын чайып турган. Эмдик эвес мен деп. Эмдик эвес мен дээштиң, ийе. Эмдик эвес мен деп турган. Чаар база бо кыдыындан көрүп аарын. Дыка улуг девискээрде база бир дуганы болган-дыр. Хааглыг болуп турар. Дуган боду болза бо мындыг чараш дуган. Аъттан корткаш эртпедивис. Мында тепсип тур. Тепсип, баш-бужун чайып. Чаражын көрүңер даан. Диңмиреп тур. Чаас чаады тур. Диңмирээшкин, кызаңнаашкын база болур деп турар. Бо дээрге өөрединир дуган деп турар. Өөренир дуган. Ол бистиң турган Могойтуй деп суурувуста чаас чаап эгелээн хевирлиг. Бо-дур бо хүрээниң улуг девискээриниң иштинде ийи теве оттап турар. Ам ол тевеже кылаштап чеде бээр болза, түкпүрүпсе канчаар, ынчангаш ырактан тырттырып көрейн. Ол көрүп тур, көрүңер даан. Тевелер. Ыракта оттап турар теве. Ийи теве. Чаас чаар деп турар хевирлиг. Бөгүн 30, кадар 30 чедип турар боор. Агаар бойтустуң изии. Видеону өжүрүп алгаш турган кижи мен, көрүңер даан, тевелер олуруп алган. Олурлар. Таваар олуруп алган олурлар, ийи теве. Ындында инектер кылашташтыр. Чаа. Дыгдыр. Сонуургап көргениңер дээш улуу-биле четтирдим. Ол ийи теве олуруп алган, кегженип олурлар. Кегженип олурарын көрүңер даан. Хүрээниң девискээринде ийи теве. Тевелер. Карактарының чаражын шарып каан. Ырадыр халып, кылаштап шыдавас. Дег тевелер-ле-дир. Чаа, байырлыг, тевелер. Ийе, эки кегжениңер. Чаа.